tried and true, and with thanksgiving I'll be a living sanctuary for you. Tried and true, and with thanksgiving I'll be a living sanctuary for you.
Shabbat Shalom, everybody. Shabbat Shalom. It's great to see you all. Are you ready for some bluegrass music? Woohoo! All right, Cantor and Matt and band, take it away. So, Shabbat Shalom, everybody. Thank you, Rabbi. We're going to start with Yedid Nefesh on page 323. But before we do that, this is a special Shabbat that we've got with special music. It's something a little bit different. And this is something that we want to let you know, the Rabbi and I, that we're going to be trying some new experiments with prayer and with new music in the coming months. And so this is the first of a few special Shabbats with special music that we're going to have. And so we just wanted to let you know that there's going to be more things like this. Are you excited for more music on Shabbat? All right. All right. Well, we're going to start on page 323 with the words of Yedid Nefesh. 1, 2, 3, 2, 3. Yedid Nefesh Avarachman Mishoch Avdecha El Ritzocha Yarutz Avdecha Kimo Hayam Yishtachaveh El Mol Adarecha Yerav Lo Yedidu Teva Minofet Sof Vechol Tam 332. Ligalena Ufros Aviv Alai Et Sukkot Shelomecha Mikvodecha Nagila V'nismecha Vevach Maher Ahu Kiva Moed Kiva Moed V'chonenu Ki Mei Olam. Sing with us, lai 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Oh da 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Yana lai Yana lai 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 Yana lai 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 Yai lai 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Oh la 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Yana lai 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 Shabbat Shalom to those of us who've just joined us. It's going to be an exciting night. We're going to begin our journey through the Psalms of Kabbalat Shabbat, starting on page 12, and then quickly moving to page 13. Come on in, there's plenty of seats. L'chunirana l'Adonai Naria litzor litzor yishenu
קדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו 40 שנה אקוט בדור ועם תועבהם ולא ידעו דרכי אשר נשבעתי בימים יבואון אל מנוחתי. שיר לאדוני, שיר חדש. 1, 2, page 13. שיר לאדוני כל הארץ שירו לאדוני ברכו שמו עשו מיום יום ישועתו ספרו בגויים כבודו בכל העמים נפלאותיו כי גדול אדוני הוד והדר לפניו עוז ותפארת במקדשו עבור אדוני משפחות עמים עבור אדוני כבוד ועוז עבור אדוני כבוד שמו זהו מנחה חצרותיו איי לי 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 איי לי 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 ישמחו השמיים ישמחו השמיים ישמחו השמיים ותגל הארץ ישמחו השמיים ישמחו השמיים ישמחו השמיים ותגל הארץ ירם הים ירם הים ירם הים ומלוא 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 יעלו שרי וכל אשר בו אז ירננו כל עצי יער
לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישבות הבל בצדק, ועמים באמונתו. Bottom of page 14. Light is sown for the righteous, radiance for the upright. O you righteous, rejoice in Adonai and acclaim God's holy name. Or zarua la tzadik u'yishrei lev simcha. Sing with us. Or zarua la tzadik u'yishrei lev simcha. Zamru l'Adonai bechinor v'kol zimra. Top of 16. Zamru l'Adonai bechinor Sing praise to Adonai with the lyre and melodious song, with the fiddle and the bass and the banjo and guitar. Get ready to pick up the pace. Get ready to clap your hands. Are you ready, Matt? Bottom of page 17. Romemu Adonai Eloheinu Vehishtachavu lehakodesho. Romemu Adonai Eloheinu vehishtachavu lehakodesho.
כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו רוממו. All right, are we getting warmed up? Because that's what Kabbalat Shabbat is supposed to do, warm us up for the main act. Although something tells me this is the main act right here. So we're going to turn in our prayer books to page 18. Mizmor LeDavid, a prayer of David, a psalm of David. I'm going to go high on this one. Got it? 1, 2, 3, 4. Mizmor LeDavid. Hold on. Let's do that again. Yeah, that's fine. Ready? Yeah. 1, 2. 1, 2. Mizmor LeDavid, havu l'Adonai b'nei Elim, havu l'Adonai kavod va'os, havu l'Adonai kevod shemo, ishtachavu l'Adonai be'adrat Adonai alamayim, mayim rabim. Well, kol Adonai b'koach, kol Adonai behadah, kol Adonai shover arazim, vayishaver Adonai et arzei halvanon, et arzei halvanon. Vayishaver Adonai et arzei halvanon, vayargitem kemo egel levanon v'sirion, kemo v'nrevi kol Adonai chosev le'avodesh. Well, kol Adonai yachil Adonai mibar kadesh, kol Adonai yachal rayalot vayechesov ye'arot v'chulo, kulo omer kavod. Adonai lemavu yashav, vayeshev Adonai melech le'olam. Adonai yivarech et amo v'shalom. Oh, lai la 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 lai la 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 la. Shaver Adonai et arzei halvanon. La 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 la. Well, la la la. Shaver arazim et arzei halvanon. La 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 la. La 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 la.
Are you ready to greet the Sabbath bride? Are you ready to greet the Sabbath bride? Remember the waltz part. All right. Here it comes. Now, don't forget, at the end, you can either rise to greet the Sabbath bride and turn to face the back, or you can stay seated and greet one another. Either way, there's going to be a whole lot of greeting going on. Lechadodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela. Let me try that with us, just like that. Lechadodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela, nekabela, nekabela. Shamor v'zachor b'dibur echad, Yishme'anu el ha'meyuchad, Adonai echad, Shemo echad, l'shem ultiferet ulitila, Lechadodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela. V'echu v'nilcha ki b'kol haberacha merosh mikedem lesucha sof ma'aseh b'machshavat tchila lechadodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Shabbat nekabela. Hitoreri, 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 kiva ore, umiori, uri, uri, shidaberi, kivor Adonai alayich nila, lechadodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela. Lechadodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela. Bohi b'shalom ateret bala, gam b'simcha ובצהלה תוך אמונם סגולה בואי קלה בואי קלה לך דודי לקראת קלה בני שבת מקבלה לך דודי לקראת קלה בני שבת מקבלה לך דודי לקראת קלה בני שבת מקבלה לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה נקבלה נקבלה. All right. So now we've welcomed the Sabbath bride. Let's turn to page 22 for the Psalm for Shabbat, Mizmor Shir, the Yom HaShabbat.
מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבר, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שמחתני אדוני בפעלך, במעשה ידיך ארנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו משפטיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. צדיקת אמר יפרח, כארץ בלבנון ישגה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי, ולא עוולת בו. Now it feels like Shabbat. So we've been hearing some melodies that are familiar to us and some that are a little bit new takes on familiar melodies. And in a bit we're going to be hearing some original melodies, some of which we've heard before and some of which are new tonight. And many of them have been composed by Matthew Check here. But sometimes we're sitting around and we're putting together a service and we'll say, you know, there's this great melody that neither of us wrote. Maybe we should do that. And so this next melody for Shalom Aleichem actually comes to us by way of Jerusalem from the group Nava Tehillah, which had been here in years past and whose music we incorporate into our music on a regular basis. But this melody is not one we've heard before, but I think you'll be able to join in fairly easy. So Shalom Aleichem on page 24.
Shalom Aleichem, Malachei Hasharei, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, Boachem LeShalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, Barchoni LeShalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, Seitechem LeShalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu, HaKadosh Baruch Hu. Close your books. And while you close your books, I'm going to open one. This week's Torah portion is Yitro, which somehow appropriately for Bluegrass Shabbat translates to Jethro. And I hadn't thought about that till this very moment. And a lot of important stuff happens in this Torah portion, including the Ten Commandments. But there's something else that happens that's a little bit more subtle. And Matt's going to teach about this tomorrow morning in our Zemer Torah study session about the relationship between fathers and sons. And if you know your biblical grammar, there's something about the infinitive absolute. Nobody laughed, it's fine. Right. Rabbi, we'll talk to her. Okay. So the Torah portion begins with Jethro's arrival on the scene and the description of Moses' sons who were born in foreign lands and have descriptive names based on where they were from and what happened in those places. And so we were talking, and we got to thinking, and we said, maybe we should close the books. Maybe we should put our songwriting caps on, and we came up with something fun. So here's a brand new song, never been heard before. This is the world premiere. We hope you like it. It's called Moses and Jethro. Ready? No water? Okay. A little mayim in the desert. This isn't quite bluegrass, it's a little blues, but you know, there's a lot of overlap. 1, 2, 1, 2, 3. I was a stranger there. I was a stranger there. I was a stranger there, but now I'm in the middle of nowhere. My son is named Gershom. I was delivered there. I was delivered there. I was delivered there, but my help it came from somewhere. My son, my heir is Eliezer.
along came good old Jethro. Moses, he bowed down low and told him what the good Lord done. Now people lined up night and day. People lined up night and day. Moses sat and judged away. Jethro said, there is a better way. My son, my son, my son, what you done helps no one. Navotivo gam ata. Navotivo gamata. Navotivo gamata. Navotivo gamata. Navotivo gamata. There's a better way, that's what Jethro saw. My son, my son, my son, the work is never done. Sing with us, my son, my son, my son, you've got to serve the one. My son, my son, my son, the work is never done. My son, my son, my son, you've got to serve the one. Matthew, check. Cantor Adam Davis. We wrote this afternoon, so. It's the beginning of a beautiful friendship. It's not the beginning. It's an ongoing one. Continuation of a beautiful friendship. So now we're going to begin Ma'ariv on page 28. I'm going to invite you to rise in your heart or to your feet, whichever is most comfortable. Okay. In the key of G. Ready? 1, 2, 1, 2, G. La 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 la. It's the key of D, sorry. Ah. I saw the band looking Did at me feel like, what are kinda you hot. doing? I've learned that you have to do everything in the correct key. Sorry. I'm Take dealing two, with Baruch. 1, 2, oh, 1, 2. Here we go. La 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 la. Adonai HaMevorach Baruch Adonai HaMevorach Leolam Va'ed. One more time. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Va'ed Leolam Va'ed Leolam Va'ed. Page 30 together. Blessed are you, Adonai, our God, ruler of the universe, who speaks the evening into being, skillfully opens the gates, thoughtfully alters the time and changes the seasons, and arranges the stars in their heavenly courses according to plan. You are creator of day and night, rolling light away from darkness and darkness from light, transforming day into night, and distinguishing one from the other. Adonai Tsebaot is your name. Everlasting God, may you reign continually over us into eternity. Blessed are you, Adonai, who brings on evil. Baruch atah Adonai Ha'ma'ariv Aravi. Page 32. And just as the evening is brought as the promise of love, so too is the great love, the unending love God offers us. Ahavat olam beit Yisrael amchavta Torah u'mitzvot chukim u'mishpatim otanu limadeta Al kein Adonai Eloheinu v'shomreinu
ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ויורך ימינו ויורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. Page 34. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad You may be seated. We continue with more words of love on page 36. This is a bit of a throwback. Another favorite, well, to us, old-timey melody. Back to the 70s. and summer camp. In summer camp. Ready? 1, 2. 9, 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 9. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. לי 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 והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך. לי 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 ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך בשוכבך ובקומך וקשרתם להיות על ידיך והיו תותפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך על מזוזות ביתך ובשעריך. יאי נאי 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 one more time, say with us.
זמן תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. Page 37. Together. Love your God with every heartbeat, with every breath, with every conscious act. Keep in mind the words I command you today. Teach them to your children. Talk about them at work, whether you are tired or you're rested. Let them guide the work of your hands. Keep them in the forefront of your vision. Do not leave them at the doorway of your house or outside your gate. They are reminders to do all of my mitzvot, so that you can be holy for God. I am Adonai your God. I led you out of Egypt to become your God. I am Adonai your God. Continue with words of Micha Mocha, words we just read in the Torah last week on page 40. Micha Mocha, who is like you? Who is like you? Micha Mocha makes wonders, no one love like you. Micha Mocha ba'elim adai, nedar hakodesh, nora tehilot, osef melech. Micha Mocha ra'u banecha, בוקע ים לפני משה ומרים, זה לי עלו ויאמרו, אדוני אלוהים לעולם ועד. Micha Mocha, who is like you? No is like you. Micha Mocha makes wonders, no one like you. Well, no one like you. No one like you. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגואלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 42. Page 42. You know this one. I know it by heart. We've been working on this one for a couple of years. All of us. Just so we could have the master and composer with us and show us how it's done. 1, 2, 3, and... No, wrong song. Hashkivenu. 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 E, right? E? Kiwi, yeah. Kiwi. Hashkivenu in E minor. That'd be interesting. You played E minor. Got it? 1, 2, 3. If you haven't heard it, it's really simple to sing. It goes like this. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom
לשלום, השכיבנו אדוני, אלוהינו לשלום, לשלום. Stand us up, Adonai, and spread your wings upon us all, and give us peace, and keep us safe. L'shalom, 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 hashkivenu Adonai, Eloheinu l'shalom, l'shalom, hashkivenu Adonai, Eloheinu l'shalom, l'shalom. Ufros aleinu sukat shlomecha, Ufros aleinu sukat shlomecha, Ufros aleinu sukat shlomecha, לשלום, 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 השכיבנו אדוני, אלוהינו לשלום, לשלום, השכיבנו אדוני, אלוהינו לשלום, לשלום. At the indentation, ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Page 44. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. As we turn to page 46, we rise once more in our hearts or to our feet, whichever is most comfortable, for tefillah or amidah, the central prayer of our service.
Adonai sefatai tiftach u'chiagi tehilatecha. Adonai, open up my lips that my mouth may declare your praise. Baruch atah Adonai, Eloheinu v'Elohei avotenu v'imotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, v'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, v'Elohei Leah. האל הגדול והגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וחסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם בעזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם. מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים. מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומידות, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. לי לי ונאמן אתה להחיות הכל. ברוך אתה אדוני מחיי הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We'll take a few moments for private meditations, using the language provided on either side of the page, or the language of our hearts, standing or sitting, as is your custom.
Feel free to continue your private meditations at your own pace. You can also join us on page 60 for the evening prayer for peace and wholeness. Shalom Rav. Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam. Ki ata hu melech hador lechol hashalom. Ki ata hu melech lechol hashalom. Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam. V'tov beinecha levarech et Amcha Yisrael bechol hedu v'chosha bishlomecha. Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. תשים לעולם. One more time. תשים לעולם. וברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. We pray now for loved ones, friends, and family members and members of our community who are ill and in need of God's healing and peace and strength. If you're praying for someone this evening and you'd like to share their name, I invite you to do so now. My dear friend Ricky Ament.
May God be with all of them and bring them a speedy renewal of body and spirit. Page 253. רפואת הנפש, רפואת הגוף, ובזמן קריב נאמר אמן. רפואת הנפש ורפואת הגוף, ובזמן קריב נאמר אמן. בזמן קריב נאמר אמן. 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 בזמן קריב נאמר אמן. רפואת הנפש, רפואת הגוף, ובזמן קריב נאמר אמן. אמן. רפואת הנפש ורפואת הגוף, ובזמן קריב נאמר אמן. Here's the easy part. Amen, Amen, ובזמן קריב נאמר Amen, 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 בזמן קריב נאמר אמן. בזמן קריב נאמר אמן. בזמן קריב נאמר אמן. Page 282. Please rise. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. 284 שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו, ושכינתו זו, בגובה מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום, וידעת היום, והשבותה אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ, ועל הארץ מתחת אין עוד. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ.
Shemo, O Shemo Echad. Not La Shevet. You may be seated. We remember our loved ones whom death has taken from us. If you are comfortable and able to do so, I invite you to rise as you hear the name of your loved one read. On this Shabbat, we are in Shloshim, the first 30 days of mourning for Masud Davud Mia. And we recall the yard sites of Ruth Barshop, Louise K. Feldman, Joyce Gerla, Janice Group, Paula Grunstein, Sadie Hahn, Lily Rebecca Jenner, Philip Lear, Shani Lauren, Cyrus Mayer, Alan Pinsky, and Leon E. Schwartz. If you're remembering someone whose name wasn't read and you'd like to share it, I invite you to do so now. Faye Berlin. Zichronam livracha, may their memories be for a blessing. If it is your custom to rise for Kaddish, I invite you to do so now. You may also choose to remain seated if that is comfortable for you. On page 294, we'll join together. Yitzgadal, Yitkadash Shemei Rabba, Be'alma Divrach Chirutei V'yamlich Malchutei, B'chayechon Uvyomechon Uvchaye Dechol Beit Yisrael, Ba'agala Uvizman Kariv Yimru Amen. Yehesh Shmei Rabba Mevorach Le'olam U'Lamei Almaya. Yitbarach V'yishtabach V'yitbahar V'yitromam V'yitnaseh. Yitadar V'yitaleh V'yitalal Shmei T'kudasha Barichu. Le'ela Min Kol Birchata V'shirata Tushbechata V'nechemata Da'amiran Be'alma V'imru Amen. Yehesh Lama Rabba Min Shemaya V'chayim Aleinu Ve'al Kol Yisrael V'imru Amen. Oseh Shalom B'mromav Huyaseh Shalom Aleinu Ve'al Kol Yisrael V'imru Amen. May the one who makes harmony on high bring peace to us, to all Israel, and to all the world. May their memories be for a blessing. And we say together, Amen. Please be seated. All right, lots of thank yous to go around this evening. First, I want to say thank you to Cantor Adam and Matt Check and the Bluegrass Band. And if you weren't here earlier to meet them, let's meet them one by one. Forgive me, Rabbi, for interrupting. Sam Barnes on the violin. Thank you. Daniel Ori on the bass. Jason Borisov on the guitar. And Matt Check on vocals and banjo. Thank you, gentlemen. Thank you, and we want to say special thanks to Cantor Adam for putting this weekend together. Thank you. I want to thank a few more people who helped make this possible, the members of our producer circle, Andy and Jackie Aaron, Linda Diamond, Mary Alice Dobbin, Victor and Alice Fornari, Stu and Debbie Lempert, Nina Koppelman, Michael and Marjorie Chrysius, David and Barbara Podwall, Michael and Debbie Sanders, Beth Schneider, Richard and Barbara Shapiro, Mark and Susan Stumer, Roger Tillis, and Renee Zarin. Many of those people are in the room tonight, so if you see them, thank them too. Thank you, everybody. And I want to say thank you to Phil Perlman, our outstanding usher, who welcomes us all with such warmth and joy. I also want to say thank you to Debbie and Doug Bernstein for sponsoring a tomorrow night's Pajama Havdalah program for our young families with Mac Check. Thank you, Debbie and Doug. Thank you to the Margaloff family for our challah this evening, and to our wonderful Oneg bakers, Jane Cohen, Gloria Landsberg, Linda Diamond, Roberta Lulov, Cheryl Silverstein, Debbie Sutton, Ellen Safian, Sharon Freeman, Dana Sobeski,
Beth Schneider, sorry. Joy Allen. And Violet and Simone Allen. And the Stola family. And we know that there are many wonderful bakers in the congregation who have not yet contributed and would love to. And so let's see Joy P over there. Just tell Joy P and she'll set you up. Thank you, Joy. And thank you to Stu Bawinick, our executive director, and his whole team for organizing everything, and to Jason for managing the technology this evening. And Michael Black as well. Let's give also a big round of applause to W Kosher for a delicious meal today. And if you see a member of our maintenance staff, thank them. They do really hard work and help make tonight possible. Cantor, you want to say some thing about the rest of the weekend? We got a whole lot more bluegrass. Tomorrow morning at 9:15, our Zemer Torah study session with Matt Check, followed by Shabbat Shabanjo at 10:30. Come join us for a little bit more prayer and a little bit more banjo and also bagels. So there's that. And then we have the Pajama Havdalah at 6:15. And if you're new to our congregation, or if you're interested in having more banjo in your life and more piano and more Matt Check, at 8 o'clock, Matt's going to be doing another performance right here. So come on back. All right. And with that, okay, I'm on. Please rise. ויכולו השמיים והארץ וכל צבאם ויכול אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי היבו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות ספרי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה וראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת לחיים. Baruch atah Adonai אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. Amen. The band's going to play us out with one more tune as we get ready to leave. And there's more delicious food, if you can believe it. There's more delicious food downstairs, so join us for the Oneg. Take it away, guys. Shabbat shalom, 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 Shabbat shalom,
Yes, you come on.